Ólafur Benediktsson. Já, Vía Lettu. Sungu hann yfirlega og svo taka hann upp. Kallið sínum tralala
enda setja þig í bann. Æ, óskunna, brælskunna, trallala, ég ekki heldur við. Reiður gestur kom vaðandi að afgreiðsluborði hótels nokkurs á Sikili. Nú nóg komið, öskraði hann. Mér gjörsamlega ómögulegt að festa blund fyrir öllum þessum músagangi í herberginu mínu. Mís, spurði afgreiðslumaðurinn. Fyrirgefið, herra,